purwane wangin titiang ingi bini kajeng pinakep ngeras titin titiangi dan lali titiang ngaturang puja pengastung kare Om Swastiastu Om Awigenamastu ring sinuhun yang betari sani jedahat utama yang titiang sajaroning pengastawan wantah maje ngeringide sang yang Haji Saraswati ya. Dening titiang purun riantukan rekalaning mangkin puniki wantah sekadi jemamongah ngaywakti dewe titiangi kalintang cangkah cumangkah ring lingi hide nyapungin lingga suci medasarkan tuk kepangkahan titiang puniki rumasat kadijen nyurudang ngaletekang sajaroning lingi hideni sani kalintang mahutame undak titiang maring gurit nerikan mangken jaga bidar tiyang titiang utawi jaga kutara yang titiang sajaroning daging gagitan utawi daging gaguritan mogitan neng pamastu
sadekje sajeroning titiang unagiadin majarang moka di ketatuanan itu sang meragu tamu domogi je ninten kakeniang sod-sod upe drawan idani labda karya karjana Durmaning sidete sajeroning titiang nemangkin ngutara yang kadi ketatuanan itu mewas tuantar labda karya side sidaning dong nah dan ketiban Baya pasti naler dumogije melantaran kantuk pangkah titiang puniki ninten je kakeniang antuk panjang kale pamen caneni asa puni kenaler baya pati ya murdana ipun ingi ni mangkin jaga turuning ayang titiang pinake bantang caritane ya gaguritana panca durga sani jejaga kangka titiang sajeroning bantang carite wanta sampun kasinahang sajeroning itiase utawi siwa gamu sesanuni wanta nguning ayang mekadi linggih desang pancodurga rikanjekan urwa ingi ni mangkin caritane jago marga yang titiang risada kale alikan jagate kantun kadewatan dukesan nirin uning ayang titiang Dewi sedih kingking rikale punike ieu tak ucap mekadilingi desangi yang giri puteri wantah jekatiben
sungsut kasung kawe pokayunan idani nya maling goreng swarga loka Kane punika idawantah jekantun malinge maring jagat swarga utawi maring siwoloke ya puteran sani jengar dinin sungsut sedih pokayunan idani riantukan puteran idani punike setate nanang sedih tur maning setate nangis yang ku kejemanut muka di puteran idane punike ide wantah mapo pasih yang kumare dan si doa untuk ide yang kumarok kalintang jesedih bilih-bilih ide yang betariumu tan sidantuk ngararmi utawi ngarumrum puteran idani nyaret ngeluh dan pasangkan jesi dengan negang ini kasedihang putaran idan mawastu punik kengerah ngelur puniketan jeredan mekadide yang kumare sebas rambut yang betari naler nyantos punika wiroso sajaroning pidabda yang kumare nyantos mesbes minekadi rambut biang idani ide yang betari umumnya kalau ditu
Doaning kadiasa punike nanglantur aris kanyekane punike Maka Dewi kemantian riantukan kadiasa punike mungui bidadab iaden paris solah hidayang kumaru tansah raris mewastu jemedu keberahman tieu pekayunan ide yang betari